Lakhang ko rapli Deupani constituency angkang upper Deupani Longkiram arong amikar Mojari Teron la penkarlitang Phudang rong pipia supo Larsing Teron se kachelangji aphan ahem asor atum pen Karbinglong Autonomous Council kechari pon CEM Dr. Tuliram Ronghang la pen kethe giding atumalong kerap kachohang Larsing Teron la pen alang lejirpo Jirpo po bang hini kedam tang preni phai player ni arnam lang pimate Bornirja Jonal Karbi Youth Festival kelang dun pen hem kache bang bom mahut Rongagora MS Kulang denalong Dimapur pen kebang bom ihu matrak patong tekang phirajo ahiring tang rak pen areng hu kiso ajok kethek dun long atum tong sekot pen raikom saikhe tuma phan hangsi Dimapur Civil Hospital along an pondetlo bonda haladaki un pupena jok Bokajan Arogya Hospital along puthot adap chiban thudetlo Kachingkoy ahir kang tangrak pena jok tangka lepi mo we pinlang posetame munit apran silang pupena jok doktor atum alang liphan tong sekot pen operation asai claim ponsi non alang lipran abangki jok longlo nilitum se kachelang anam lak ke thom anbak chipinangji bonta nilitum ke hem isi ta kachong dat pensi chuchot lasinon abangki se kachelang lapen dowai anam kachi piji aphan hem breed longle phelang chejor etc chipion e Lasi, Karbinglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Bokajan LA MLA Dr. Numol Momin, Local MSC Sharban Telenga EM Surjo Rongphar, Lapen Karbinglong Adang Kithe Kiding atum keduan atum satami nili tumaphan kang honpen nang cherap dun tha pusi ahem asor atum pen pherang ke tumangnu nang chuning ridon. Li anong vi arnab lang pi aprisivera long kidun nili so Polo la kevang bomahut rongora ang dena long arvi ke jang pen ajat pen lo lasi alang litum wang bomahut track isi bang amasi alang litum apan patong kang phid lo amasi halabang so hut munit dopi kang bong same madu tami endun bang vi humdun bang vi nilitum stami inglong amasi phun hai hoi pen ta chelong le delo ama chelang long delo stami Inut bahini amunit ako api tegon long salang litum home dun si alang litum pulis aphan report PC pulis atum si alang litum Dimapur an pon lo nilitum ke thang ta chichinin de lo thang ta chitegon long le lo posi alang litum sirap lo alang litum hadak pon pen alang litum balong sikai sita ve bahini accident ang bong tami ka jinso pen aposi alang haladak hospital along civil along pon lo Dimapur civil along pon lo alang litum lang lo Poisa abi pinang pong setami. Lasinili tum ajo baji kithom baji hini apor si ako phun silong thulo anansi nilitum ako hospitala kawidet ang bong penaposi nilitum anaki nilitum ki long thek thesar aposi refer nang pidon denot nilitum bokajan ajat penon sami hadak si pon lang pomasya lang litum refer nang tokon silang ludon lo nilitum dak si wanlo la penaposi dak doktor pen alang litum ke lang pen alang litum pulo laki ekdom parison bek nangji pongbong posi ambani litum ta munit na france lang to tangka poisa vipin ang bong stami nang lang pinosar pulo alang litum lang lo no na bangke operation na nang kuri pilo operation si no na bangke apoisa lok sinilitum 95,000 pinangji pulo laki operation lok chalo an para ke dolang litum ke bin ke dota ani sisi Aru kripli Kerap kipi dunja aphan screen along kipi pon alang litum account number 32614013416 IFSC number SBIN 0009405 mobile number 947681 9772 along kahomri aphan ta chuning ripon Arogya Hospital along Chivan Depan ang pinitong operasyon long elo operasyon depan pi operasyon na anama putaki pitu na niya bangke 95,000 operasyon lok lo laki lapen halada IC room long kibilong lok si arni si pen 10,000 nitong ipinay lapen nitong ladak kibi na room long kidola ta arni si 1400 nilitom hala bijidoya nam hingsap si pina biyalo Langchiting pen Subhas Terang Karbinglong live